barakatuhu. Toi aijja añára Rohingya zator uggwá ulama ól, aimma ókkol miliyóre córiyotor tokazar uore, Islamor tokazar uore, ar insaniyotor tokazar uore, ar mozlum bái zibá Molana Tobaruk Hosen sáb asé, ibár eyadotor mazé, ibár mani ibár torgib dibolla, de buz dibolla, cánti dibolla, añára kemp 9 de 10or UCR or uggwá imam komitir ulama ól, hás gorí añárar cék, añárar mani ki ehón koumor beggúnottu murubbi, zibá añárar Molana Cékul Hadis, Cékul Macayek, Oli Ahmod sáb, añárar cék, añárar madrasar, Miyajipur madrasar beci bosóror hádem, ehóno Buhárir hádem. Ibá sáñte asé, añára yiántu tákiyóre, añárar hás gorí Bangladecór sorkaror hañsé e jiníssán apil goittó saidde. Endilla ekkán kraim, endilla ekkán mani ki zulum, ziyán niki Tobaruk Hosenor fual hámore gorá giyé goijjé. E jiníssánor sistematikli kanunor maiddome loi tákiyóre sáza de mani ki hoilé bodola ekcen, e jiníssán awwalan añára apil gorír. Sániyan, endilla kraim ókkol ar honó no fán. Kiyá? Añára hoddé rifuzi, aijja 9 bosór foijjonto guzori giyé goi. Añárar jenerecon borbad zadde bútore kennap tennap hoddé jinis yián ekkán beci dhoóñr fuain ól borbad zagói de ba fuain ól hóti óde. Óito fare uggwá fua kennap zibá óiye, ibá dhoóñr dhaktor bointo, dhoóñr injiniyar bointo, pailot bointo, añárar koumor lá ekkán asé, ólibar lá ekkán zoriya bointo. Endilla fuain ókkol kennap ói zargói de yián kibábe sóola za? Añára sorkarore apil goijjúm de. Añára zettó onora asé, añára diyó, onora añárar hédmot gorór, házar házar cúkuriya, añára onorar cúkuriya adai gorí fúrai no faijjúm. Kintu onora uggwá en nezam añárare do de, ze nezamor tahátor mazé añára endilla zulumottu basi fari. Ar zalem ól ziín ehón asé, zalem ól sáza há, ekcen há. Ar añár koumore aññí hoiyúm de, ó koum ókkol, onora nizor nizor fuain ólore sefti sikiuriti nize do, sóolo, góror bútottu baire mondokke neilto no do, yián kemfo de tálla. Endilla zodi kraim óat táke de óito gile, añárattu muúmikká húnahúni aró baribó de asé. Húnahúni hoóde dhoóñr hóraf jinis, jinis yián noóibolla buli kraim inor bondo gorár nan añárar zimma yó asé, sorkaror dipartment ókkolor, focacon ókkolor zimma yó asé, ar duniyar koum ókkol, duniyar zedún otoriti asé de, pawar asé de, tonzim ókkol asé, tarare yó añára aros goijjúm de. Añárar kemfor mazé erohom zulum kibábe no. Masalan, NGO r zedún niki dipart ókkol asé, ítara yó zodi sailé añárare torgib di, sóola ibá za de, zalem ól endilla fot no fa de, endilla ekkán sokolo nelai fare sailé. Te aññí acá goijjúm, añárar ziyán apil asé, apillánore onora rakíyore, muúmikká kidnap bon gorá ar kidnapar ókkolore sáza diya. Toi yián añár torfóttu, ar añárar hodún ulama ólor torfóttu aros. Onora beggún yián sóo de no, incállah. Baki aññí Tobarok báire hoiyúm de, Tobarok bái, onor yián Allar mosola, Allar torfóttu óiye, sobor goríban. Allah yáttu ar bála bodola onor duniyait ó dibo, ahératot ó dibo. Acá goijjúm onor soboror zoriya aró házar házar manúic ókkol endilla esala óiyore, endilla kidnapottu hóraf óite basi faribó de yián. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.